Biya' da pagbutang sin kuwan, biya' alik tu. Na, biya' tu ra in kahantang niya. Biya' na sin agi ku, in katu' ini panghati sadja. Adapun in Tuhan, wala' tuud siya nakasud pa baran sin manusiya'. Subay kita di' masa in pagtayma' ta ha kasabunnalan. Sabab in kasabunnalan, wala' da katu', wala' da isab siya nakaig duun ha kasabunnalan niya. Yadtu in kasabunnalan. Manjari, bang ta bichara in kasabunnalan, in dayn di katu', in kasabunnalan niya, ha lawm sin panghati, ha lawm sin ilmu'. Bukun kain ha sin dalil. وفي العلم أنا. In ha lawm sin ilmu', aku na. Na. Na unu in panghati diyara mu? Amu in mabatuk mu siya in ha lawm. Unu panghati? Na hatiyun mu bang hisiyu in timajallian. الإنسان محل التجلي. Bunnal tuud in manusiya' tampat pagtajallihan ku. Hawnu siya timajalli? Simipat siya duun kaymu, sumagawa' in sipat niya wala' da isab duun kaymu, malaingkan yaun da kaniya karna' siya ra. Bukun ka? Na bang niya tumag-ilmu', subay mu kaingatan in biyutangan sin ilmu' duun kaymu. Apagbatukan mu iban sin siya. Bang hawnu kaw magbatuk iban sin Tuhan duun ha ginhawa mu. Yadtu ilmu'. Subay mu kaingatan in tiyampatan sin ilmu' iban sin biyutangan niya. Bang mu kaingatan na in tiyampatan iban sin biyutangan, subay mu da isab kaingatan bang unu in pi'il niya. Iban hisiyu in nagpi'il duun kaniya. Biya' yan. Magpi'il man siya, subay da isab iban kalima niya. Biya' yadtu in kasabunnalan. Bang kita sumud na pa karasihan sin pagtuhan, subay ta tuud masid in kahakikatan sin pagtuhan dayn di katu', bang biyadiin in kahantang sin pagkila ta madtu kaniya. Biyadiin in pagkila kaniya. Yadtu in dalil, ومن عرف نفسه. Hisiyu-siyu in tau makakila sin bunnal ginhawa niya, فقد عرف ربه. 100% kakilahan niya in Tuhan niya. Ini biya' hisiyu kaw yan. Awn sipat mu makarungug, awn sipat mu makakita', awn sipat mu makakaus, awn sipat mu makapagbaya'. Awn sipat mu makasuwara, awn sipat mu makaingat, awn sipat mu kabuhi', buhi' kaw bihaun. In pitu sipat duun kaymu, hisiyu in nagtagdapu yan? Na. Na laung sin manga ahlul tasawuf, لا سميع إلا الله. Wayruun pangdungug ku malaingkan Allah. لا بصير إلا الله. Wayruun pangita' ku malaingkan Allah. لا قدير لا مريد. Way gaus ku, way pagbaya' ku malaingkan Allah. لا كلام لا حي لا علم. Way suwara ku. Way aku bakas nakasuwara, way aku bakas nakaingat, way aku bakas nabuhi' malaingkan Allah. Hati niya, wayruun tuud nagsuku' di kaymu, unu tuud in kaymu yan, unu tuud. Amu yadtu in mahinang ku pangasubu, unu tuud in awn kaymu. Pag'ubus ku yan hitanum, in nyawa mu magbalik na pa inasil niya. Hisiyu in nagtagdapu sin nyawa? Na. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. Bunnal tuud in nyawa yan pakaradjaan sin Allah. من أمر الله. من أمر ربي. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Way ku siya laung niya piyaingat sin ilmu' malaingkan ilmu' hangkatiyu'. Hisiyu in nyawa mu? Na hatihun mu. Sabab siya na yan in nyawa mu duun kaymu nakakita'. Bang mīg in nyawa di' na kaw makakita'. Bang mīg in nyawa di' na kaw makadungug. Bang mīg in nyawa di' na kaw makasuwara. Bang mīg in nyawa wayruun na kabuhi'. Bang mīg in nyawa way na panghibal mu, way na gaus mu, way na pagbaya' mu. Hisiyu yan? Na. Hati niya in nagpakaradjaan duun ha jasad mu, amu na in nyawa mu. لا تتحرك جسدي إلا بالروح. Di' makakignut kuwibal hi jasad bang bukun nyawa. لا تتحرك روح إلا بإذن الله. Di' da isab makakignut kuwibal hi nyawa, malaingkan Allah. Na hisiyu in wujud duun ha nyawa? Bukun kaw nagtuhanan nyawa, sabab in nyawa bukun Tuhan. Bukun da isab kaw nagtuhanan napas, sabab in napas bukun Tuhan. Sa' kilaha in nagwujud duun ha nyawa. Sabab in nyawa, di' siya magnyawa, in nyawa bang wala' duun in tagnyawa. Bukun ka. Na kilahun mu. Hisiyu in wujud duun ha nyawa mu. Sabab in nyawa yan, danglay hadja in ngan nyawa. Igun ku kunu' in ngan sin nyawa yan, hisiyu in wujud duun ha nyawa. In kilahun ta ini kawujud sin nyawa. Sabab in nyawa asma, ngan sadja. In nur, ngan sadja. In Allah, ngan sadja. In Nur Muhammad, ngan sadja. In napas, ngan sadja. In jasad, ngan sadja. In katan sin ngiyanan yan amuna in kiyahijab sin kaawn sin Tuhan. Bang mu igun in katan sin ngiyanan, wayruun duun awn malaingkan wujudullah, kaawn. In katan piyagngan niya ngan hadja. Adapun in kilahun duun amin kaawn, amin tunggal yaun. Hisiyu yaun? Bukun ka. Na pagka siya wujud awn, hisiyu siya? Biyadiin in pangaku niya sin siya in wujud? Mangaku baha' siya duun ha lawm sin panghati mu atawa di'? Mamayta' da baha' siya atawa di'? Biya'. Biya' di' magkila sin pagtuhan. Alhamdulillah. Bihaun dum Ramadan. Bulan Ramadan bihaun. Salingkat-lingkat pagmitingan, amuna in hal ilmu' pagtuhan. Bukun ka. Mataud tau mag-ingat sin parkala' pagtuhan. Mataud tau nagda'wa, makakila pa Tuhan. Bunnal da ba tuud nakakila? In pangasubu. Bunnal da ba tuud nakakila? Abi ini manusiya' banus nagda'wa, makakila Tuhan. Bunnal da ba tuud nakakila sin pagtuhan sabunnal? Mayta' bang magwi' na? Mataud pagkarapatan. Parahal nagdarawa makaingat. Nagdarawa makahati. Mayta' bang magbalik na pa kasabunnalan? Pagkasigpitan, biyadiin aku makaingat. Biyadiin aku makaingat kaymu, makaingat kaw magtuhan. Sin misan in magbalik na kaw, di' na kaw maingat. Ha? Bukun ka? Na, taymanghud. In salaggu'-laggu' kamurkaan, in salaggu'-laggu' kamudaratan, in salaggu'-laggu' kamumulahan dayn ha dunya, dagpak pa adlaw akhirat. Amu in manga manusiya', matawakkal siya, mangaku siya imiyan, bat makakila siya pa Tuhan, sin wala' siya bakas nakakila. Biya' da siya himinang baluy di ha dunya, hipaghanig niya ha lawm sin api narka' jahannam. Sabab piyanghimuting niya in Tuhan niya. Nangaku siya makakila sin way siya nakakila. Bukun ba hambuuk salaggu'-laggu' kangian? Pangakuhan mu in Tuhan mu, kakilahan mu sin, di' sin wala' kaw bakas nakakila kaniya. Amu in makabuga'. Biya'. Manjari, bukun isab kita makakila, bichara ta sadja. Manga ikaw. Adapun, way kita imiyan bat in kita ini makakila pa Tuhan. Laingkan, duun da yan kaingatan. Bang dumagpak na in naza' sakratul maut. Basta tumtuma in taytayan mu, naza' sakra maut. In naza' bihaun. Magdaratung-datung na. Bihaun na. Waktu iban masa na, mamaid-maid na kaw ha manga tau hikawin mu. Mamaid-maid na kaw ha manga tau tinggalan mu. Mamaid-maid na kaw ha manga tau ahli kaluarga mu. Amuna in waktu yaun ipagmamaap-maap niyu. Sin in ikaw adlaw ini, manaw na, mamaid na, ha, sarta' magmiap-miap ini biya' kaniyu. In sakra, tikang. By seconds da kuman. Hangka seconds da kuman. Mapirung in mata mu, mag-unu na kaw. Iban ilmu' unu in dahun mu waktu yan. Biyadiin in ingat mu magpanduwa, magpatata. Biyadiin in papata mu, iban panduwa mu. Iban sin biat kaymu sin guru mu. Ha waktu hangka sasaat da kuman, dumagpak na kita pa maut. Unu in maut, amuna in kamatay. Na biyadiin ini magparagpak madtu. In kabuhi', amu in hitugila' ta mawn pa kamatay. Subay in kabuhi' duun kaymu, maingat mu siya pakadi mawn pa kamatay. Sabab hambuuk da in kabuhi' iban sin kamatay, suku' siya sin Tuhan. Na. يحيي ويميت. Suku' sin Allah in kabuhi' iban suku' niya da isab in kamatay. Bukun ka? Na subay ini kilahun, in ilmu' di ha dunya duwa ra. Ay na kaw magpataud, in ilmu' duwa ra. Amura in kabuhi' iban sin kamatay. Amura in zahir iban sin batin. Amura in awwal iban sin akhir. Unu in panagnaan sin ilmu'? Unu isab in kahinapusan sin ilmu'? Bang mu kaingatan na in panagnaan sin ilmu' iban sin kahinapusan sin ilmu', dimagpak na kaw nagtuhan. Sabab duun da in pagtatammatan. Hatihun mu sadja bang unu in panagnaan iban bang unu in kahinapusan. Sabab in panagnaan yan, muwi' da madtu pa kahinapusan. Unu in pagtatammatan sin kahinapusan ini? Amuna in kamatay. Hangkan na laung sin Nabi, موتوا قبل أن تموتوا. Nanama niyu in kamatay niyu, ha di' pa kamu dagpakan sin kamatay. Na pagka yadtu in maksud, bat laung sin hadis qudsi ini, hipananam in kamatay, ha di' pa kita dagpakan sin kamatay. Sumariat da ba? Adakala pagpaham mu in magnanam sin kamatay ha lawm sin sambahayang. Bukun. Sabab in sambahayang, way kita diyaak magpatay sin baran ta. In sambahayang duwa, awn siya sara', awn siya tawhid. In sara' amu in rukun 13. In tawhid yaun apabila kaw humulug na takbiratul ihram. In tawhid pag-iyanun napihan mu in katan mapuas dayn ha Allah. Tunggalun mu siya, in yadtu tawhid. Napihan mu in katan ha lawm sin kalima la ilaha, in katan yan bukun Tuhan. Isbatun mu illallah, siya in Tuhan, Allah. Napihan mu in katan sambil baran mu, isbatun mu. Tuput sin wujud awn. لا موجود بالحق إلا الله. Wayruun wujud ha kasabunnalan malaingkan Allah. Na biya' diin in pag-ingat mu sin wujud duun kaymu. Biya' diin. Hangkan na, in parkala' kasabunnalan, maunit dagpakan, hangga wayruun guru makabiat katu'. Amun guru mursid makaambit katu'. Madtu kaniya. Sabab in pagtuhan ini bukun maluhay. Maluhay sadja bissarahun. Sa' in pagjajangkaan niyu. Amu in pagtatammatan niyu. Hangkan na aku nakaiyan, in mag-ilmu', subay mu dagpakan in paggigiman niya. Bang ibarat magpanayam, subay mu dagpakan in paggigiman sin ilmu'. Sa' bang kaw yan di' dumagpak madtu. Dayn ha umul pa umul, masi kaw nabibitin. Masi kaw naglalawag. Masi kaw nagbubuwang saraw. Sabab di' mu kaingatan in pagdidiinan niya. Parhal in pagdidiinan niya, amura in maut. Bukun ka? In pagdidiinan sin katan ini manusiya' maut. كل نفس ذائقة الموت. Wayruun kita yawam sin Mahasuchi Allah. In pag-uwian sin katan, in pagbabalikan sin katan, in kahinapusan sin katan, maut. Duun na kaingatan mu in panday pandikal apabila siya mangarap na pa maut. Hisiyu in maut yaun? Panal ta ini in maut pagiyanun niya amu in miyatay yaun, bukun. In maut pagiyanun amu in uwian mu yadtu. Nakapakain na kaw ha waktu yadtu. Amu in nagbalik na kaw. Na. Hangkan na in kalima la ilaha illallah ha waktu yan, di' na siya mapakay. Pasal in la ilaha illallah, lugay sin kabuhi' mu, sambil pa na sa, puspusa na. Puspusa na, bugbugi na, iban ayaw mu na siya butani. Ayaw mu na siya butani ha waktu yan. Biyaun da tuud, bugbugi in kalima la ilaha illallah. Lugay sin kabuhi' mu, ha yari tuud in la ilaha illallah, iban sin sambahayang. Iban sin jikir mu, ha yari. Sa' malaingkan bang ha maut na, di' na siya mapakay. Sabab in la ilaha illallah mahukum, ampa in yadtu di' magkahukum. In killatihi mahukum. In alip tu mahukum. Unu pa? Unu pa in mahukum? Unu-unu in nahurup na suwara nahukum. In Allahu Akbar nahukum. Bukun sa tuud in kabtangan hukum bat nasiksa', in maksud sin nahukum, hati niya nabichara pa. Ampa in kasabunnalan, di' siya magkabichara. Oh, matan niya pa. Oh, in la ilaha illallah, walu hurup. In Allahu Akbar, walu hurup. Nahurup pa, natitik pa, nawaris pa. Ampa in Tuhan, bukun siya la ilaha illallah. Adapun in la ilaha illallah, hipagtuhan mu sadja pa Tuhan. Adapun in la ilaha illallah, bukun Tuhan. Subay kita di' masala paham. Na pagka in la ilaha illallah, hipagtuhan pa Tuhan, unu in ha lawm sin la ilaha illallah yan? Unu? Pagka siya in namung لا موجود بالحق إلا الله. Bat wayruun nagwujud duun ha lawm sin kalima la ilaha illallah, malaingkan Allah. Hisiyu in wujud yan? Iban unu in agi niya apabila kamu nakapagkila na? Malaingkan bang ha hakikat, misan sa ini di' magkila. Pasal mayta', asal nagkikila in kahakikatan mu amun pa hakikatan niya. Sabab in hakikat mu iban sin hakikat niya hambuuk, mayta' di' magkila sin tunggal? Na. Mayta' di' makapagkila sa sin tunggal? Hangkan na in magnauggaban yan subay mu siya hatihun marayaw. Sabab in napas mu yan, limahil sadja siya. Adapun in kabatin niya, amuna in nyawa mu. Bang siya limahil pa simud mu, siya na in napas. Bang siya limahil ha ut sin taynga mu, siya na in tanapas. Bang siya limahil mari pa ilung mu, siya na in ampas. Bang siya limahil mari pa jantung, siya na in nupus. Bang mu siya hundungun in napas. Bang yan hundung na, siya na in nyawa. Ha. Hangkan na misan mu siya hundungun in napas mu, buhi' da kaw masi. Pasal mayta', yan da in nyawa mu, misan kaw di' magnapas. Sulay ba kaw laksu pa lawm sin dagat? Lurup kaw, manga pila saat yaun, buhi' da kaw masi ya. Pasal mayta', yaun pa in nyawa, misan wala' duun in napas. Na biya' diin in pagkila mu sin nyawa yan? Ha. Bukun ka? Na bang mu yan di' kapiilan in origin sin nyawa mu, di' kaw makakila kaniya. Sabab mura ini magbalik madtu kaniya. Amu in ka-origin sin nyawa mu sabunnal. Biya' diin in piil sin nyawa mu sabunnal. Ha di' na siya magnapas pa lawm pa guwa'. Di' na siya magnapas dayn ha ilung, di' na siya magnapas dayn ha simud. Sa' bukun na napas in magpiil, subay nyawa. Biya' diin in piil sin nyawa mu, apabila siya magbalik na madtu pa kabatinan niya. Sabab in nyawa mu, siya na in kazahir sin Tuhan duun kaymu, amuna in nyawa mu sabunnal. Pagtawagun siya Ruhul Haq, amuna in nyawa sabunnal, ha waktu piyatajalli sin Allah mari pa hambuuk ginhawa. Siyu yan. ونفخت فيه من روحي. Yuyupan ku laung niya in Adam nyawa, dayn ha nyawa ku. Uy, bang biya' tu in Tuhan nagnyawa. Bukun siya tu in Tuhan nagnyawa. Hangkan na laung ku kaniyu in Tuhan magnyawa siya atawa di'? Mayta' kaw laung namimiyat laung in Tuhan magnyawa? Di'. Hangkan di', pasal di' na magnyawa in asal nyawa. In nyawa yan, ngān hadja. Ngān hadja in nyawa. Sa' hisiyu in nagjat duun ha nyawa yan? Hisiyu? Hisiyu in nagjat duun ha nyawa? In nyawa ngān hadja, igun ku kunu' hisiyu in piyagjatan sin nyawa. Hangkan in nyawa mu sabunnal, bang mu yan di' kakilahan, di' mu kaingatan in ليس كمثله. Pasal nyawa mu ra sabunnal in makaingat sin ليس كمثله. Pasal amura in kumadi madtu pa kasabunnalan niya. Magbatuk sadja. Bang ibarat panyu', magbatuk sadja sin diyupian. Na bang kaw di' makabalik mari, pagsud mu pa lawm kubul, asubuhun da kaw sin malaikat Munkar iban Nakir. Unu in panagnaan pangasubu? من ربك. Asubuhun kaw bang hisiyu in Tuhan mu pasal way mu kiyakilahan. In tau di' makakila pa Tuhan, bang siya sumud na pa lawm sin kubul, unu in agi sin malaikat? من ربك. Laung sin malaikatul Munkar iban Nakir. من ربك. Asubuhun da kaw bang hisiyu in Tuhan mu. Sa' bang kaw nakakila, no question. Wayruun pagpasubu. Bang kaw di' magpakna kasabunnalan, way na pagtaytay mu. Muna-muna, lima parkala'. Di' kaw hukumun. Biya' sin liyabayan sin Nabi, wala' siya liyabay ha lima parkala' ini. Ikaisa, di' na kaw nazaun. Wayruun na naza' kaymu. Di' kaw nazaun, ha waktu kaw magbalik na pa Tuhan. Ikaruwa, di' na kaw asubuhun ha lawm sin parkuburan mu. Ikatū, di' na kaw pataytayun ha siratal mustaqim. Ikaupat, di' na kaw patindugun ha padang musar. Ikalima, di' na kaw timbangun. Way na pagtimbang. Allahu Akbar. Asubuhun mu in manga ngasubu. Kumpas mu bang kaw didtu na ha kiyadiman niya. Ha? Diritsu na. Pasal in kaymu nagbalik. Wayruun na kaw nag-itu ini, nagbiya' tu biya' ini, way na. Pasal maingat mu batukun in pagbabatukan. Bang mu maingat batukun, pagbabatukan, unu na man in asubuhun. Sin yadtu na kaw ha lawm sin kuta' sin Tuhan. Kumpas bang kaw yari na lawm sin bāy ku, hisiyu pa in makasubu kaymu? Na. Bukun kaw in bayta' sin Tuhan. Lafzul jalala ismi. Sabunnal tuud laung niya in lā yan kuta' ku. فمن دخل الإسن, hisiyu-siyu in makasud pa lawm sin lā sin kuta' ku yan, فقد آمن من عذاب الدنيا والآخرة. Lappasun ku siya laung niya ajab dunya, ajab akhirat. Na subay mu hatihun, bang hawnu in lā duun kaymu. In maksud sin lā way. Biya' diin kaw magsud pa lawm sin way. Subay in kaawn mu yan sumud madtu pa kaway. Sabab in awn siya. Na bang in kaawn mu sumud na madtu pa kaway, in awn Tuhan, bukun ikaw. Bukun ka. إن كنت عدم أنا موجود. Bang in ikaw way, in kaawn mu kaawn niya. وإن كنت موجود أنا عدم. Sa' bang ha panghati mu in ikaw awn, in siya way, sabab in pangannal mu in kaawn sin Tuhan kaawn mu, hangkan in Tuhan way. Malaingkan in ikaw sibu' da awn iban way, hawn da masi in Tuhan, di' da mapinda. Karna' kita mukas pagkatau ta katu'. Oo. Adapun in katu' panghati sadja. Panghati. Di' kita ini manjari mahinang Tuhan. Manusiya' kita. Ipun sadja kita sin Allah, iban ummat kita sin Nabi Muhammad. Mustahil kita mahinang Tuhan sin bukun kita Tuhan, bukun. Sa' in katu' nagkila sadja sin rahasiya, bang unu in piyagrahasiyahan ta iban sin Tuhan. Bukun kaw in bayta' sin hadis qudsi, الإنسان سري وأنا سره. Bunnal tuud in manusiya' yan rahasiya ku. Iban in aku rahasiya niya. Na unu in piyagrahasiyahan niya iban sin Tuhan? Sabab sin panghati niya, tiyajalli niya mawn kaymu, hangkan kaw nakahati madtu kaniya. Hangkan kaw nahinang rahasiya sin Tuhan. Hawnu timajalli? Ha duwa bangsa, usug iban sin babai. Nagkila-kila man in duwa bangsa. Sibu'-sibu' na sila naghati. Kannal mangannal laung sin Malay. Kumpas mu. In piyagrahasiyahan mu iban sin Tuhan, exclusive. Pasal mayta'? Biya' ba sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hangkan siya liyaggu'. Pasal in panghati sin Allah duun kaniya, hangkan siya nakakila pa Tuhan. Biya' ba sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bukun ka? Mayta' siya liyaggu' sin Tuhan? Pasal in panghati sin Tuhan, tiyajalli niya mawn pa Nabi Muhammad. Hangkan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nakakila siya pa Tuhan. Unu in panagnaan ayat? اقرأ باسم ربك الذي خلق. Na. Basa kaw ya Muhammad, ha ngan sin Tuhan. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. Amu in Tuhan mu naghindu' kaymu sin ilmu' kalam. علم الإنسان ما لم يعلم. Iban hinduan ku in manusiya' sin di' niya kaingatan. Amu itu panagnaan in ayat. Amu in panagnaan nimaug ayat. Surah Al-Alaq kan? Surah Al-Alaq ka? Al-Alaq. Pagtawagun nila Al-Iqra laung. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Yan. Kan taun. Pi'un mu na in usug marayaw. Dumagpak da siya mawn. Pakamatay. Bata', maas, dayahan, miskin, malasig, nasasakit, in kamatay di' magpangila. Hisiyu-siyu in kabayaan niya kawaun. Di' siya kimila kaymu mabata' kaw, malaas kaw. Di' siya kimila kaymu dayahan kaw, miskin kaw. Di' siya kimila kaymu sultan kaw, raayat kaw. Di' siya kimila kaymu barakkal kaw atawa dupang kaw. Di' siya kimila yadtu. In kilahun niya duun. Unu? Unu in kilahun niya? Unu in pagkilahun sin maut? Amu in asal dayn kaniya yadtu. Apabila in Tuhan mu manawag-tawag na kaymu, يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Ya kaw laung niya ginhawa-sawasa. Balik na kaw laung niya pa Tuhan mu ربك. Hisiyu in tiyawag yadtu? sin tiyawag. Hangkan na in ikaw, halli' na kaw. Bang in darajat sin pagkatau mu mutmainna na kaw. Kiyatawag in nafsul mutmainna ini, amu in rida siya. Masannang siya, alhamdulillah. Masigpit siya, alhamdulillah. Malasig siya, alhamdulillah. Masakit siya, alhamdulillah. Di' matangkug in jantung niya, misan pa unu in nalawa' kaniya. Misan pa in ginhawa-baran niya, di' matangkug. Biya' sapantun limilingkud-lingkud kaw biya' na akid pantay pa. Way hangin, wayruun alun, wayruun. Di' kaw majugjug. Di' magkajugjug in pangatayan sin manga sila nafsul mutmainna. Pasal mayta', in atay nila sawa-sawa. Wayruun pag-blame nila, way pagdukka nila, wayruun pagdugal nila, way pag-astul nila. Di' sila maingat magtanum dugal, pasal in darajat nila nafsul mutmainna. Bang kaw makasakat na pa darajat sin nafsul mutmainna, halli' na kaw. Pasal ha waktu yan, manawag-tawag na in Tuhan mu kaymu. Unu na man isab in tagaran mu sin nakasakat na kaw madtu pa darajat yan? Unu pa? Sabab in manusiya' rida, labi in karida sin Tuhan kaniya. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي وادخلي الجنة. Na, ay bang biya' hādtu, magsud kaw pa lawm sin surga' ini, sin di pa ha dunya, simisipat na. In tau surga', in pagpasurun, amu in manga tau wayruun pagdukka niya, way pagmaastul niya, di' siya maingat magtanum dugal, di' siya maingat mag-complain. Amu in manga nafsul mutmainna. Bang kaw mabaya' sumud pa lawm sin surga', subay kaw di' maingat magreklamo, subay kaw di' maingat magtanum dugal, subay kaw di' maingat magtanum astul pa pagkahi mu, subay kaw rida unu-unu na pagparatungun kaymu sin Tuhan mu. In tawag kaymu nafsul mutmainna. Rida kaw. In tau narka' biya' diin isab? Na bang mataud pagdukka niya, mataud pagdugal niya, mataud pagsingsung niya, di pa ha dunya, in narka' yaun na salabaran niya. Sa' bang isab siya, in sipat niya sin nasabbut ku, rida siya, misan pa unu in pajatuhun kaniya sin Allah. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Di' da siya mabuga' iban di' da siya mahanggaw. Di' da siya masusa. Mayta'? Sabab natayma' niya na in kabuhi' niya ini dayn da pagbaya' sin Mahasuchi Allah. Bukun ka. Awn hambuuk awliya, kakasi sin Allah, sufi. In pag-amal niya, sambil siya diyagpakan sin kasakit, rida siya pa Tuhan niya. Wala' siya kaingatan sin pangdaig niya yaun, kaingatan siya nasakit, subay siya dimakdak na. Ampa siya kaingatan in tau ini nasasakit. Ha waktu siya diyā pa bāy niya, nagdatung in manga wali abdal, nagdatung in manga awliya sin Allah. Ampa siya piyamungan, laung niya, "Mabaya' kaw tabangun namu'?" Laung niya, "Di'." "Mabaya' kaw kaulian?" Laung niya, "Di'." "Mabaya' kaw masakit?" Laung niya, "Di' da isab." "Na unu in kabayaan?" "Bang unu," laung niya, "in kabayaan sin Tuhan ku, amu na yadtu in kabayaan ku." Allah. Rida. Rida kaw. Nafsul mutmainnah. Way kaw mini' sin kabayaan mu, sa' in pini' mu in kabayaan sin Tuhan. Kunu' ba kita ini mabiya' duwa, amu in di' na kita magad ha kabayaan ta, kabayaan na sadja sin Tuhan, ha supaya sumannang in kabuhi' ta. In kita manusiya' ini, hangkan di' magsannang in kabuhi' ta, pasal di' kita magad sin kabayaan sin Tuhan, in kabayaan ta, kabayaan ta kari. Biya' yan tuud. Nafsul mutmainnah in tawag kaniya. Na manjari, parkala' yadtu. Amu na yadtu in darajat sataas-taas. Apabila kita mabaya' sumakat in darajat ta, tumagna' kita dayn ha paglanu' sin jantung ta ini. Subay da mabasag in tasbih mu, mabasag in jikir mu, mabasag in sarakka mu, mabasag in pagsawm bibi mu, mabasag in pagkasi-lasa mu. Pasurun mu in katan unu-unu na hinang marayaw. Sabab in parayawun ta di amu in pangatayan ta ini. Bang di' mayaw in pangatayan mu, di' mayaw na in anggawta' baran mu. Bang kimangi' in pangatayan mu, tantu tuud kimangi' in anggawta' baran mu. Sabab in nagkukuntrul di katu' in kusug ta ini, amu na in ha pangatayan ta. Unu-unu in ha lawm pangatayan ta, amu na in ha guwa' niya. Diyan. Pangasubu kamu isab. Asal da dum Ramadan bihaun. Pangasubu kamu. Ay, kamu maluman. Pangasubu kami, insya Allah. Allah. Ya. In pangadji' sin tasawuf, in jangkaan niya, duun da ha duwa huruf yan. Amuna in alif iban sin ha. In alif iban sin ha damir. Bang siya naglalayu', unu in kalima niya? In alif iban sin ha damir. Bang siya isab nagsusuuk, unu in suwara niya? In alif iban sin ha, bang siya naghambuuk, unu in tugila' niya? Na. Pasal in yaun ilmu'. Bang mu kaingatan in application sin ilmu' yan duun ha baran mu, insya Allah, tammat in pangadji' mu. Tammat. Amuna in pagtatammatan. Bang kaw di' magpakday duun. Saran in magpasuuk yaun sumuwara pa. Sa' didtu kita amin magpahambuuk, amin tumugila' siya, wayruun na suwara niya. Wayruun na titik niya. Wayruun na baris niya. Way na hurup niya. Wayruun na kalima niya. Way na sa pantun niya. Wayruun na sa banding niya. Amuna yadtu in laysa kamislihi. Way na kalima niya. Way na. Di', wayruun na explanation. In Tuhan di' magkahukum. Subay mu dagpakan in ilmu' di' magkahukum. Bat mu siya dagpakan? Pasal bang mu dagpakan in ilmu' di' magkahukum, hisiyu pa isab yan? Hisiyu pa isab? Hisiyu pa isab? Ha? Duwaa kamu pa Tuhan. Bang laung sin Allah, numaug in hidayat, mayta' isab di'? Ikaw, Tuhan. Waalaikumsalam. Pangasubu kamu. Ikaw, sarap ba sin putli' mandian? Itong di' kasapawan in manga mag-adjal. In basag sin jikir niyu kaina, in tanda' niya, in dakinis na pagkaun in nagdatung mari katu' ta. Pasal sin basag sin jikir niyu, wala' kita ini nakangan-angan sin manga pagkaun nagdatung mari. Sambil pa bayaw, nagdaratung na man. Di' ku saba'. Di' masangsang in manga jikir niyu yan. Hisiyu ta in nakabiyat kaniyu? Baytai niyu kunu' aku. Allahu Akbar. Amuna ini in kalabihan sin bulan Ramadan. Misan way sin mu, di' kaw kasigpitan maglawag rijiki'. Pasal ha waktu sin bulan Ramadan, panawagun sin Allah in rijiki' niya. Mismu in manga tau ikutan, ha waktu yan, mangdihil na sila. Mataud na pagpajamu, mataud na pagsarakka, mataud. Ha bulan Ramadan ini, ipu' siya sin karayawan. Tuy kunu' isab. Hangkan na aku nakayan in pag-Ramadan, Madrasatur Rabbani, pagpangadjian sin ilmu' pagtuhan. In Ramadan. Subay kita mabasag manuntut ilmu', ha parkala' sin pagtuhan. Yan. Unu in kalabihan sin Ramadan? Bang ikaw, Tuan. Na. In jikir, hangkan na aku nakayan kaniyu. Ha waktu kitaniyu nagjikir kaina, wayruun kalamma natu'. Misan pa in jasad wala' nakakaun. Pasal mayta', mabasag in nyawa. Bang mu parakaun in jasad mu, lumamma in nyawa mu. Patawran pa, patawran pa pagkaun mu. Lamman sa kan mag-ibadat. Pasal malamma in nyawa. Oo. Malamma in nyawa. Parakaun mu in jasad, lumamma in nyawa. Parakaun mu isab in nyawa, lumamma in jasad. Maap di'. Habang mag-ibadat, masi ra siya makusug. Kunta. Pasal in pagkaun sin nyawa, parsugpatan iban sin Tuhan. Unu-unu hinang mu parsugpatan iban sin Tuhan, amuna yadtu in pagkaun sin nyawa. Bukun sa tu magkaun biya' pagkaun, biya' pagkaun ta ini, bukun. Biya' danglay hadja in pagkaun, in maksud yadtu, in pagkaun niya, in maksud niya, in parsugpatan niya. Duun sadja siya. Ha? Nyawa. Ha. In parsugpatan sin Tuhan, iban sin nyawa, amuna in parkala' kabatinan. Kapin niya? Biya' diin parkala' kabatinan? Biya' diin? Kati ku na isab. Biya' diin in parkala' kabatinan pagiyanun? Ha waktu kaw Kimannal nanaukid bihaun. Ha wayruun hurup iban way suwara mu. Bukun ba in nagtawhid duun amuna in kabatin mu? Kabatin. Sa' bang kaw nagsuwara bihaun. Limahila. Na biya' yadtu ra. Biya' yadtu ra in parkala' sin pagjikir. In pagjikir pa Tuhan, awn siya tū parkala'. Ikaisa, jikir lisan. Ikaruwa, jikir kalbi. Ikatū, jikir ruh. In jikir lisan, amuna in tasdik sin dila' mu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jikir lisan. Hipagpapokus dayn ha pangatayan. Ha supaya mag-concentrate in atay mu. Na in jikir kalbi, amu in atay ra kuman. Allah, Allah, Allah. Jikir kalbi. Di' na mag-iban dila' tadi na katuan. Di' na mag-iban in dila'. Baba, second stage yadtu. First stage, adila' jikir lisan. In jikir kalbi, jikir sin atay, second stage. In third stage yadtu, amuna in jikir ruh, jikir sin nyawa. Biya' diin in jikir sin nyawa duun kay. Iban biya' diin in pi'il niya ha waktu kaw kumannal na kaniya. Pasal in jikir ruh, jikir kannal mangannal. Jadi, pagkannal na kaniya. Uy! Ipag-asubu pa. Kaya itu katan sila, jimikir kita lumapas na sin kalimat tu ha lawm. Sa' kalaula biya' yaun siya katu'. Apabila mu simud na in tawhidul zawq, tawhid sin pangnanam, sarta' na siya kaymu. Pasal in kasarta' sin Tuhan duun kaymu sabab kiyananaman mu siya sin yaun. Misan sa tuwan laung, pasal bang mu kiyananaman na, siya na yan. Siya na. Tumawhid ba aku yaun kanyang kasasaad? Ayat tu. Di' ku ika-explain in kahambuuk iban sin sabab kiyananaman. Allah. Hangkan yaun wayruun explanation sin kasuuk mu iban siya sabab hambuuk kamu ha lawm sin pangnanam. Pagka biya' yan, ika-explain ku pa. Sa' sumud aku ha lawm sin pangnanam mu, ika-explain ku pa in kasuuk ku mari. Na, di'. Di'. Naghambuuk kami iban sin Tuhan ku ha lawm sin pangnanam ku. Hangkan siya no explanation. Bukun ka? Yan. Pahadirun mu siya ha lawm sin jikir ruh. In jikir ruh yan, amuna in nagnaug kaban yan. Jikir ruh. Oo. Depende kaymu. Jikir la ilaha illallah, jikir syariat. Ha. Jikir Allah, jikir tarekat. Jikir Allahu, jikir hakikat. Jikir ma'rifat, amuna in kalimat tunggal. Kaya tamu in kalimat tunggal? In kalimat tunggal yadtu, amu in tunggal da kuman. Isbat da kuman, hambuuk, hambuuk suwara, hambuuk pangaku. Piyaghambuukan sin alif iban ha yaun, in tawag kaniya jikir ma'rifah. Adapun in jikir syariat, jikir la ilaha illallah. In jikir tarekat, jikir Allah. In jikir hakikat, jikir Allahu. In jikir ma'rifat, jikir sin alif iban ha, bang maghambuuk, magkannal, mangannal na in ikaw iban sin siya. Amuna in jikir ruh. In jikir ma'rifat, amuna in jikir sin nyawa mu sabunnal. Allah. In tawag kaniya, zikrullah, zikrul haq, jikir sabunnal. Ya. Kumpas mu. Tuwan. Nakajari sab katan pirungun ta matatag. Oo. Nagpasandung ka na. Oo. Sa kalwal pirungun. So, basta kaw jimikir na, sangunan in dunya, guwaan dayn ha lawm atay mu, butangan ha taykuran mu, pahadir in Allah sin ha lawm sin pangatayan mu. Subay mu siya mapahadir, ha waktu kaw sakahaba' jimikir pa Tuhan, subay mu mapahadir in Tuhan. Biya' tuud bang kaw magsalawat pa Nabi. Apabila kaw sumalawat na pa Nabi, pahadir in Nabi ha lawm sin pangatayan mu, sumakaw-lawla nakapagbak kaw iban sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha waktu yan pagsalawat na kaw kaniya. Kumpas mu. Unu-unu jikir mu harap pa Tuhan, subay mu pahadirun in Tuhan. Sabab bang awn tau nagjikir pa Tuhan, ha wala' niya napahadir in Tuhan, in pagjikir niya, kiyamudarat pa pagginhawa-baran. Nagdunya siya, in pagdunya niya, wala' nakahadir in Tuhan, in pagdunya niya, kiyamudarat pa ginhawa-baran. Naghula'-hula' siya, in paghula'-hula' niya, wala' da naghadir in Tuhan. In pag-ula-ula niya, siya mudarat pa ginhawa-baran niya. فهو عليه كالمسحور. Bang in paghula-hula mu yan, sahingga nahinang sabab kiyaligap, kiyalupa mu pa Tuhan, in paghula-hula mu, musiba pa ginhawa-baran. Bang in ikaw nag-usaha, ampa kaw nag-usaha, in pag-usaha mu yan, kiyaligap mu pa Tuhan, in pag-usaha mu yan, musiba siya pa baran mu. Grabe tawhid, ha. Damikkiyan in pagjikir mu yan. Parang nagjikir na kaw, ha? Sa' bang in pagjikir mu yan pa Tuhan, hangga in pagjikir mu yan, biya' dagbus, kiyaligap mu da isab pa Tuhan, in pagjikir mu kiyamudarat na pa ginhawa-baran. Unu-unu hinang mu, kiyaligap pa Tuhan, in hinang mu, musiba, mudarat pa ginhawa-baran. Hangkan na bang kaw maghinang unu-unu pakaradjaan, pahadira in Allah. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Subay in katan hinang mu yadtu, hadira in Allah, karna' sin Allah katan. Pahadirun mu siya. In sambahayang mu, in ibadat mu, in kurban mu, in kabuhi' mu, lugay sin kabuhi' mu, subay hadira in Allah. Ihsan bakun? Kaya tamung biya' diin magpahadir pa Allah, hari diin kaw binaybayan, tiyutumtum mu da siya. وهو معكم أينما كنتم. Misan kamu hari diin binaybayan laung sin Allah, sarta' da aku kaniyu. Sarta' aku kaniyu. Hati niya, bang kaw hari diin binaybayan, in maksud niya, ayaw kaw malupa. Ayaw kaw maligap, yaun da siya. Biya' diin in kaiyan mu yaun. Biya' diin in kasarta' niya sin yaun. Karna' kiyananaman mu yaun da siya kaniyu. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Masuuk na laung niya in ugat ha batang liug niyu, labi pa in suuk ku matun kaniyu. Uy na, in pangasubu, butas ba kaw iban sin ugat ha batang liug mu yan? Way, na labi pa in suuk sin Tuhan mu mawn kaniyu. Uy na mayta', sabab kiyananaman ku ha, di' ku ika-explain. Na, ta' kaw. Hati niya, in kasarta' sin Tuhan mu duun kaymu, bukun karna' nag-agad-agad kamu. Sa' in kasarta' sin Tuhan mu duun kaymu, sabab kiyananaman mu. فأينما تولوا فثم وجه الله. Misan mu laung niya pakain hilingi in pamayuan mu, yaun da siya. Sabab mayta', kiyananaman mu. O Muhammad, apabila laung niya awn dayng ha manga ipun ku in manga subu laung niya kāku' sin kahalan ku, baytai sila. فإني قريب, labi aku masuuk mawn kanila. Biya' diin in kasuuk niya? In kasuuk sin Tuhan ku mari kāku' sabab sin kiyananaman. Kumpas mu. Hati, in maana, in manusiya', bang yan ha waktu siya nag-iisa-isa, ampa biya' wayruun iban niya, pagdatungan siya sin kabuga'. Magguni-guni na siya laung niya awn mangutkut, awn lutaw, awn biya' awn saytan. Ha waktu yadtu, ha waktu yadtu tuwan bukun siya ha lawm panayu'. Mayta', sabuy niya kaingatan in Tuhan sarta' kaniya, hangkan siya makapanawag-tawag pa manga iban niya. Sa' bang mu kaingatan da in Tuhan mu sarta' siya kaymu, mayta' pa kaw manawag-tawag pa manga tau? In kaymu yadtu imagination da kuman, adapun in manga tau tiyawag mu yadtu magpaiban kaw kanila, bang yadtu nakakita' lutaw, makauna pa dumagan dayn kaymu. Na didtu ha waktu iban masa, ampa kaw makapangdungdung, in bunnal tuy iban mu amura in Tuhan mu. Ya. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yung kakaton, mga sa akong taga pangatik, kung jikir kita ito, irug ta naman.